Lawv tias khej dub los tsoo taj laj no no na. Saib li ces peb mus na. Kawg rau no peb pais. Kawg lawv kaw taj laj tas li lawm, lawv tias dub yuav los tsoo tej no ces sib tw kaw taj laj lawm zoo li no xwb na. Ces wb los wb kaw kiag lub taj laj no. Lawv tsoo peb taj laj hauv no na. Ib yam qhov niag lawv ua tau no me na pau li koj twb pom peb os. Lawv dub chim thiab dub los. Tshuav nqaj kav phau hauv no lawv noj thiab. Ua lub tub nqaij los wb twb tsis khaws li as. Tsis khiav tas tim qhov muag tiag no mas. Hais dub pais tid lawm. No na. Lub hauv qab. Wb cov khoom ces wb ua cuag li no na. No na Phaj Paj. Ntshai dhau. Khoom ces txawb pawg lug li no xwb tsis au li. Kaw kiag qhov tseem ceeb kiag xwb. Hab koj pos tais koj cov nqaij cia na kav liam yog. Peb puas noj hnyuv Phaj Paj? Kav liam koj yog. Pais os. Tau, tau ntau. Sab wb tab hais tsis tab laj wb rau tais nqaij. Tej no khoom pawg lug no xwb ntshai dhau li os. No na. Ntshai khej dub dhau li os. Pais luaj thaiv me me ntawd mas. Tab sis mas yus lam poob kas yus ua ntej. Pais ua txaus ntshai dhau li sib tw khiav zaum xwb na. Tsis, ntshai li yam poob kas yus ua ntej os. Kuv ua video xwb. Kuv los ntshai li na. No na. No ntawd tab sis pais mos tsis pais pais. Ntshai li ces peb khiav tas li na. Ib yam sab no tsis muaj neeg li os. Kaw zaum xwb na. Ntshai dhau li os. Pais phov, pais nyob tim tsev ua ntej mas saib. Ntshai dhau li. Ab, cov tej niag tos sim kawm lug lug na. Lawv khiav tag os. Tam sim no ces txaus ntshai dhau li na ces wb kaw kiag tab laj. Yuav khaws tsis tag li os. Tsis xaus. Tsim no ces pab tsis tau li, lawv tsuab lawv li. Koj tsis tua tub kees li. Kuv tua tub kees teb tub ib tas. Tsheb ces khiav tsis yeej li os, tsheb ces busy tiag tiag li os. Pus lis twb tuaj thaiv tom peb lub tag vim lawm sab tod tas. Tej lawv tsis tau los txog no tab sis pus lis los txog kho mo niam es kuv twb hu rau pus lis, pus lis tias pus lis mam tuaj thaiv no, tab sis mas xyov puas tuaj thaiv. Tam sim no yeej ntshai Kuv twb hu nug pus lis, pus lis hais tias ntshai pus lis tuaj thaiv tsis laib rau neb saib los txaus ntshai ua luaj li os ntuj. Teb chaws Amelikas no mas yeej ntshai, cov siab tawv mas siab tawv tiag tiag koj mas tsis no. Ntshai sab plaws li. Koj paub na, niam hlob xam maj.